Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma aqyuif aqnyir deuq-or. Iqnan khawf ni-aq yaerdawq dzardziv dziv-eu ngar burdawq daema naeq-aer jawrluf ma arlawr. Yawqha navluf jawrshar dov taef laer noeqtmq ma de arlawr aqyuif aqnyir deuq-or. Cawba-eu mae, ngaq-anr kakhof cawqpyeuf-eu mae. Nawq-anr jaceuq gharduq ngaq yawdaef daef ma. Ngaq-anr nawr byan maqkur-awr nae, baqhuiq-eu ghaq ngar ghoe mae. Noeqshaq-awr guvjaev-eu yatsaev ya, ghaqler shuir uqkhov-a nawr mae. Nawq khanqsaer heugar saeqdavle, guiqlanq-eu baoq bi yoerle-awr, guiqlanq yawdzanr ghoe-awr nae nawq gharduq daef ma. Haleluya, Yeqsur ghaqler mae, Yeqsur ghaqler mae. Haleluya, Yeqsur mirtsaq-eu ghaqler-eu mae. Baqgar maqcan-eu tsawrhaq, ghoflarni nawr sharluf mae. Yawqjeq navluf nawr ghaqler-awr nae, ghaqler shuir uqkhov-a nawr mae. Yeqsur nawr-aq Meqsiya mae, mirtsaqzaq ghoeduq pyeuf mae. Nawq-anr jaceuq gharduq ngaq yawdaef daef ma. Haleluya, Yeqsur ghaqler mae, Yeqsur ghaqler mae. Haleluya, Yeqsur mirtsaq-eu ghaqler-eu mae. Nawr yawgor khargeur-eu kar-awr, lavteuq lavkar ngar jaer nawr lavcawv, nawr shuir uqkhov khof nae, ghaqler jir-eu mae, ghaqler ghaq pyeuf mae. Nawr yawgor khargeur-eu kar-awr, lavteuq lavkar ngar jaer nawr lavcawv, nawr shuir uqkhov khof nae, ghaqler jir-eu mae, ghaqler ghaq pyeuf mae. Nawr yawgor khargeur-eu kar-awr, lavteuq lavkar ngar jaer nawr lavcawv, nawr shuir uqkhov khof nae, ghaqler jir-eu mae, ghaqler ghaq pyeuf mae. Lafyaq-anr nawr kar mr-awr nae, lmqbymr-anr bi bavpanq mae. Aerkhawf nawr lmqbymr-anr ghaqler-awr nae, ghaqler shuir uqkhov khof luf-eu mae. Haleluya, Yeqsur ghaqler mae, Yeqsur ghaqler mae. Haleluya, Yeqsur mirtsaq-eu ghaqler-eu mae. Nawr yawgor khargeur-eu kar-awr, lavteuq lavkar ngar jaer nawr lavcawv, nawr shuir uqkhov khof nae, ghaqler jir-eu mae, ghaqler ghaq pyeuf mae. Nawr yawgor khargeur-eu kar-awr, lavteuq lavkar ngar jaer nawr lavcawv, nawr shuir uqkhov khof nae, ghaqler jir-eu mae, ghaqler ghaq pyeuf mae. Nawr yawgor khargeur-eu kar-awr, lavteuq lavkar ngar jaer nawr lavcawv, nawr shuir uqkhov khof nae, ghaqler jir-eu mae, ghaqler ghaq pyeuf mae. Lafyaq-anr nawr kar mr-awr nae, lmqbymr-anr bi bavpanq mae. Yeqsur nawr mirtsaq ghoe-eu mae. Ngaq-euq iqbax huiqdui dui-eu khawf, nawq gar dzae huiqdzae-eu mae. Arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq maqciq dzaeq nya. Arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur-eu tsawrmyanr. Iqbax ghaqler-awr nae, lmqbymr ghaqler-awr nae, Yeqsur kamq shir-awr ghawrnaeq laf-eu mae. Pyeuflar jeq mawr-awr nae, mqtav zaqkur-awr nae, Miqyaer yawkhav jaceuq-eu mae. Laqkhaq ghaq nawr mae, ghaqler ghaq nawr mae, Miqyaer maqbaw ni uvlanr luf-eu mae. Uvlanr jeq nawr mae, khanqsaer khawf nawr mae, baoq ngeur zawr muiq-eu tsawrmyanr pyeuf-eu mae. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq maqciq dzaeq nya. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur-eu tsawrmyanr. Iqbax ghaqler-awr nae, lmqbymr ghaqler-awr nae, Yeqsur kamq shir-awr ghawrnaeq laf-eu mae. Pyeuflar jeq mawr-awr nae, mqtav zaqkur-awr nae, Miqyaer yawkhav jaceuq-eu mae. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq maqciq dzaeq nya. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur-eu tsawrmyanr. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur-eu tsawrmyanr. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Ngaq tsawrmyanr-aq, saqlaq lor tsaqboeq laer kur ma maqzeu guq. Bimawf Kalizaq armur lafkhoer Miqyaer gar mrluf ma. Ngar paeq-aq, saqlaq ma burnav laer kur-eu mae. Ngar saqlaq lor ardzer naeq-aer siqnya-euq 25 khof khawrlar mae. Ngar yaerdawq khawqnymr naeq-aer tsoftsaf lar-euq 2005 khof 2006 khof-anr nae ardanq bae-awr tsoftsaf lar-euq ma. Yaerdawq khawqnymr naeq-aer gar mrlar taf nar, guiqlanq saflar paw zawr paq-aer ghaqkhav lar gar yamawr-eu mae. Damq-eu maqaer, aernar Miqyaer-anr car-awr nae jaceuq-eu paw maqaer, yawqjeq yawqnavluf teumirnae ngar laqkhaq zawr par caer nya. Ngar dzeurlar ngae, heugar oekeuv taf nar, mawr-anr tsawrhaq naeq-aer-euq uqduq tanqnymr aqyawf tiqsiq-anr tiq ghaq tiq yamq laer heulof guiqlanq shar jawr-eu ma. Aerkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mirtsaq heu tsanr parya zeur za-awr nae, mirtsaq heu tsanr nga de nar, 2000 khof-anr tsov-awr nae, heulof-aer Miqyaer gar mrluf ma. Aernar, Jarlif par dzawler-awr, nar Jarlif dzawjir ghaq nar, Miqyaer gar mrluf-eu mrtawf ghae ma lawr. Aernar, Jarlif dzawler ngae-aq, ngaq paeqzaq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzawler ma. Aernar, Miqyaer gar mrlar taf nar, tsawrkhav deuq-eu lafkhoer maqaer, zaqdeuq-eu lafkhoer maqaer, heulof-aer laejae-awr nae Miqyaer gar mrluf ngae jawr. Zaqdeuq-anr hawngae jawr-a zawr paq-aer laqkhaq caer lar paq-aer ghae mae. Aqjeq baqdanae nga laer nar, aqyawfmaf guiqlanq saflar paw huiqlar-awr nae, aqyawfmaf heugar sanqbof dzaw jir-awr nae aqyawfmaf kmr te doeni tiqtanq nav doeni gar mr ngaejawr, yawqha Kalizaq armur-euq laer heulof-aer noeqkeuv-awr nae, pyur damq khof laf-euq tserbymr tiqbymr ghawqmyani damq khof laf-eu mirnae iqnan, haeqgar bimawf kaq Kalizaq armur gar-euq tiqnan sair tiqnan huiqlar gar yamawr, tiqnan sair tiqnan laqkhaq caerlar gar yamawr-eu mae. Aernar tiqjeq-aq, Kalizaq myaqlar-eu navmaqtser laqkhaq caer-eu jeq-aq, Kalizaq-euq daefzir shawrjaev ni shawr nae Miqyaer-anr caw tae gar yamawr ngae, khoer-aq laqkhaq caer dzaeq jeq pyeuf mya. Ngamaf bimawf kaq nar, damq garkawv nae tafler-awr nae-euq pyur damq oeq jeq ngaq jeq laer heulof jav-eu ma lawq. Aqjeq jeq nga laer nar, tiqjeq nga nae tserbymr tiqbymr, nyiq jeq tiqjeq nga de nar uqduq tanqnymr-anr lar-awr nae-euq jawrnan ngae nan damq-eu, smr jeq tiqjeq nga de nar gaqbuq awsiq laer janr-awr nae-euq, tiqzawq-anr tiqhmq tiqhmq laer ciqtaq-awr nae, heu nga de-anr nar, uqduq tanqnymr-anr gar mrmyawq zeur nyani laer heulof-aer noeqtmq nae janrluf ma. Oeq jeq tiqjeq nga de nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mirkhanq doeni maeq-ir nyani laer-euq heulof-aer arkawv kawv ma laer tiqhmq ciqtaq-awr nae heugar bidawv-awr, aernar arsaq saq-eu tiqhmq nga de nar, aqma deuq Jarlif dzawle nyani caerpyur laftuv laer heulof janrluf-eu damq-eu heu ngaq jeq laer heulof janrluf ma lawq. Teumirnae arsaq saq-eu tiqjeq-aq, saqlaq lor ardzaeq-anr maqaer, yaerdawq khawqnymr-anr maqaer, guiqlanq zawr par-aer huiqnya-a lawq. Aqjeq baqdanae nga laer nar, yaerdawq khawqnymr heulof javlar-euq baqdanae, ngamaf-euq Kalizaq armur-aer huiqlar manrlar gar yamawr-eu mirnae khawf guiqlanq huiq-awr, ngar khawf Miqyaer-euq gar mr-eu gharduq, Miqyaer-euq dawq dzaw-eu ghawqmya khof-anr keuvni khawf, yaerdawq khawqnymr-eu lafkhoer nae heulof ya dzaw-eu mirnae, guiqlanq zawr par-aer huiqnya-a lawq. Guiqlanq huiqma. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma, aqyuif aqnyir deuq-or. Uqshoe khawf ni-aq, ardanq baelar ngae arcir cir ngaeqcawq ma-ar lawr, dawqcawq puq ma laer lawr lawr. Yawqha navluf jawrshar dov taef-a laq. Mircif yawr jeq le, heugar yaerdawq khawqnymr gar uqyaer yaer-aq le, aqyuif aqnyir deuq, uqyaer yaer-euq, uqyaer yaer ma yaer ma yaer nae, ircuf danqlar le, paw ngaq irkanr nar haw danq, paw danq nar, ircuf danq pyuq lar paq or-e laer-euq irkanr jir danq mrlar paq-aer noeq noeq-aer, maqyuf khavler nya. Irkanr hajav-eu jeq yawgor gar baftaq-ar nae bijav-awr, 11 laf dzaeq-ir nae laer myav tiq miv miv nya-a. Tiqkhaeq ghae nar mirluv luv lar le. Nawmaf noeq law maqsiq, mirluv luv lar law maqsiq lawr, nawmaf jawr paw heugar mirluv luv-aq lawr. Nar-aer tiqkhaeq par yuf ghae nya-a. Mirluv par luv lar laer par cawq noeq lar nya-aer, mircif lof-aer jeq par ghae lar le heu laer-euq haw ngae-aq, naqliq 5 laf-aer ghaq byanlar taq lawr, 5 laf 22 peu deuq ngae kaq-anr mirluv luv lar ngaq nyir daq. Nar heugar pyeuflar-eu gardzaq garkawv gar yamawr ngae tiqjawr, ircuf khawf danqlar, mirluv khawf luv lar, nar darka lor arlawr lor laer ghae-aer ghawqmya jeq yamawr-a lof. Nar teugar haw ngae tiqjawr, Miqyaer nae aertaq-euq aryamq tiqnan saq-aer tiqnan paelar luf-eu ngar or-e laer mawrlar mawrlar-aer, mirshaq tov lof noeqlar nya-awr lawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, irkanr paw jawrluf-eu deuq yawqghaq navluf-awr lawr, gar hawluf-eu deuq aqjeq guiqlanq bishar caw mawf nya laer aer-anr lef nya mae de-awr lawr. Ngaq nae aryamq yawnymr nymr laer tiqkhaeq jawrlar ma-awr lawr. Iqnan yaerdawq dzardziv dziv-eu ardanq bae sanqbof-anr nae aryamq zmq-anr nae-awr lawr, aqduimaf dzardziv dziv davlef ma-awr lawr. Iqnan aqdzawr deuv 11-aer bae tsaqlar aqyuif aqnyir deuq-aq. Nar gawr maqanr yawkhoer arcuiv bisiq bigaq ma lawr-awr lawr. Nar heu iqnan ngaq-euq aryamq heu maeqhu paw le-eu gharduq lawr aqyuif aqnyir deuq, ngar yawnymr nymr laer guiqlanq tiqpov shar ma-awr lawr. Ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Iqnan ngamaf nawq-eu yaerbof yaerdawq-anr dzardziv yadziv lar ngae tiqjawr, ngamaf dzawgeuf-eu, ngamaf-anr ghaq zalar-eu nawq-eu yaerbof yaerdawq teu Miqyaer-or, nawr nuima tsaq nuikhanr shir-eu lafkhoer ngamaf-anr bi dzawgeuf naeqlaf-awr, yawqha-euq nuikhanr nuilov maqngeur-eu, Miqyaer-or, nawr nuima tsaq-eu lof-aer ngamaf daefnya larni, yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ngamaf-anr par maeqnaeq laf lawr siq. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-euq ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, arcuiv bisiq bigaq mawf nya-awr lawr, gar hawluf-eu ABS armq hof jawrluf-eu ngeur nar de-awr lawr. Aqduimaf dzaw-eu gharduq nar ปกติ ma de aqyuif aqnyir deuq-awr lawr, dzaw-eu gharduq nar 26-awr lawr, ABS hof nar beu 10 laf-anr nae danqbae nga lawr, ABS armq nar beu naqliq 1 laf-anr nae danqbae nga lawr-awr lawr. Teumirnae dzaw-eu gharduq nar ปกติ ma-awr lawr, gawr caer กลุ่ม gar bae tiqpov hawler-awq-awr lawr, aqjeq jeq aertaq nga laer, hawgawr baqcar saq-anr pantaq maqde-awr lawr. Nar parbi siq parbi gaq mawf-eu nar-awr lawr, aqduimaf siqgaq-eu deuq naeq-aer maeqbawq bawq-eu lor, aqjeq lor laer dzoer ma laer 25 ngae mir dzoer ma laer aertaq khoer jir ni ปกติ mae de-awr lawr, khoer aryamq-awr lawr, aqsur ghaq oe mawf nya lor laer oe-awq oe nya mae laer heulof-aer kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawr aqyuif aqnyir deuq-or. Nar, iqnan gharduq nar, aqyuif aqnyir deuq naeq-aer arlawr haeq laer narhaq-eu dawq ja sawr mawf nya arlawr, narhaq-eu dawq lawr, narhaq-eu dawq ngar Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr gui-eu lafkhoer sharnoeq lar-eu dawq tiqdawq anr nya arlawr, ภาษาไทย pawnae pyeuf-a arlawr, ข่มขู่ laer aqyuif aqnyir deuq ข่มขู่ ข่มขู่ aer-eu teu-aq guv tsiq nyaef-eu, guv tsiq nyaef-eu laer aer nga aqkaq pawnae nar arlawr. Yaerbof yaerdawq-anr gui ngae, ngar zaqdeuq-anr Daqyeqlar sanqbof-anr nae maeq-eu Daqyeqlar-euq garkawv-anr nae arlawr khoertawv nar, sanqpaq ghaq lawr aqyawf-euq mawrkawr taev-awr nae uqduq bi tanqle laer aer ngae, Daqyeqlar hawr aqyawf cawq beu uqduq maqtanq mae lawr aqyuif aqnyir deuq. Heugawr bae บทเรียน heugawr aertaq-euq ข่มขู่ laer aertaq le. ขู่ให้กลัว laer ขู่ให้ bi guv-eu laer guv tsiq nyaef-eu laer heulof aertaq le aqyuif aqnyir deuq nar, ngar sharnoeq lar nya. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq lafkhoer yamawr ngae, Miqyaer aqduimaf-anr guv tsiq nyaef-eu nga laq heu laer, guv tsiq nyaef-eu dawq anr nga laq heu laer lawr aqyuif aqnyir deuq. Nar, shar sawr haw ngae tiqjawr arlawr laer povtser haw ngae tiqjawr yaerbof-anr gui ngae tiqjawr, ardanqbae sanqbof-anr nae panmaeq sanqbof-anr keuvni khawf aer-awr, Miqyaer-aq ngeur nar ngeur maqngeur nar maqngeur khoer, khoer jav-awr nae aqduimaf-anr Irsaqlaq bif-awr nae bi tsergeuf-eu khoer mawrlar nga. Guv tsiq nyaef-eu maqngeur arlawr. Aerkhawf tsawrhaqzaq teu Miqyaer-euq dawq yur-awr nae guv tsiq nyaef-eu dzerdzaq-anr zmq le ghawqmyani par jawr nga nar aqyuif aqnyir deuq. Ngar heubeu ngaq nae ghovshaw aer ma lawr arlawr, ghawqmya ghaq ghawqmya dzerdzaq-anr ghovshaw taq-euq paq lawr arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr naeq-aer-euq shar sawr ma lawr lawr nar, Miqyaer-aq guv tsiq nyaef-eu Miqyaer nga laq laer maqngeur nar, Miqyaer aqjox ghae-eu Miqyaer nga nawq-eu gharduq laer tiqpov mae naeqlaf de aqyuif aqnyir deuq-anr gar bof-anr laf nya mae arlawr. Miqyaer ngaq-eu gharduq-aq Miqyaer aqjox ghae nya, nawq-eu gharduq-aq Miqyaer aqjox ghae nya laer lawr gar mae lafkhoer tiqpov bof-anr naeqlaf sher. Ngaq jir mawrmawf mya lawr siqnya mawf mya Miqyaer-aq guv tsiq nyaef-eu Miqyaer pyeuf nga laq. พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ข่มขู่เราหรือเปล่า laer lawr arlawr. Heu tiqpov aqduimaf tiqkawv lof-aer ja sawr nya paq-aer bof-anr laf lawr arlawr. Teumirnae laer lar anr-eu nar tif laer jir toeq naeqlaf de arlawr nar jawrma nar jawrma de laer tiqpov aernaeq laf lawr arlawr. Uqbya paw nan-anr paw mirnae arlawr gar mr yamq-anr par ngeur laf. Arlawr dirda-aer aryamq heu yamq zmq-awr armyav ghaq taef hawkhawf aqjir ngir laer aryamq heu Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae lawr aqduimaf tiqkawv lof-aer ja sawr ma laer heulof noeq nae รายการ heu janr dov le arlawr. Aqmyan ni gar mr baw jawr-aer pan-anr nae narhaq-eu lof-aer jeq lof laer khawf geuf nya taef arlawr aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae iqnan-aq laeqhmq taq-euq yaerbof ardeuv-anr aqduimaf ir ur ma arlawr. Iqnan ardanqbae-eu sanqbof deuvma 11 nga arlawr aqyuif aqnyir deuq 11. OK. Ardanqbae sanqbof deuvma 11 lafkhoer arlawr ngar yaerbof gui gui-aer ir ma de yawqdawq navluf nar arsaq saq ngae aqduimaf dzawgeuf ir le arlawr. Aqjox jov nga laer lawr arlawr ardanqbae sanqbof deuvma 11 lafkhoer Baqburloq nymr gor ma-euq garkawv pyeuflar aqyuif aqnyir deuq. Baqburloq nymr gor ma arlawr. Deuvzaq tif-anr nae ngar gui gui ir ma arlawr. Khoerngae, mirtsaq-euq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq dawqbav tiqjeq taef-aer bav-awr, dawq tiqjeq taef-aer ngaeq-eu mae. Aqyawfmaf nanrma dov khaeq pawnae garma dov-ir luf ngae, Siqnaq mirtsaq-anr daega tiqtsanr irmawr-awr, khoergar jawrduq dan-euq mae. Aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq aer-eu, Lar-awq. Aqduimaf tsaqbyav taev-awr, yawmuiq-aer puiv ghanr kar-eu. Khoermirnae, aqyawfmaf khaqlo-euq danzar tsaqbyav geuf-awr, luvboeq-eu danzar tsirnav yawtawr geuf-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf aer-eu, Aqdui mirtsaq-euq khoertav doeni maqya jawr ghawq maqya jawr byav-ir, maqya jawr byav-eu gharduq lar-awq. Aqduimaf meuq tiq meuq teq-awr, mq-anr tuv-eu nymr gorma tiq nymr tsov-awr, aqdui-euq tsawrmyanr dovni mr kar-eu. Khoerngae, Yaqve Miqyaer zafkale-awr, tsawrhaqzaq nae teq-euq meuq-anr hawr-eu aqyawfmaf nae tsov-euq nymr gorma-anr hawle-euq mae. Khoerngae, Yaqve Miqyaer aer-eu, Hawsher, aqyawfmaf tsawrhaq tiqjeuq taef-aer pyeuf-awr, dawq tiqjeq taef-aer ngaeq-eu mirnae, heu-aq, aqyawfmaf mr-eu ardanq bae-euq taef nga. Aqkar aqyawfmaf mr mawf nya laer khar noeqmawr taq-euq jeq, maqmr pyeuf nya-eu tiqjeq-iq maqpar jav-eu nga-a. Dzawq, aqdui irka-awr, aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq ngaeq-eu dawq maqbi ghovshaw nyani, bipyeuf ir ghae-eu gharduq, khoergar aqyawfmaf-euq dawqbav-anr lavbanq lavlanr naeq-ir kar-eu. Khoernar, Yaqve Miqyaer nae aqyawfmaf-anr khoergar nae mirtsaq-euq khoertav doeni bijawr byav-ir jir-awr, aqyawfmaf meuq khoermeuq maqpar teq ni byaer-euq mae. Yaqve Miqyaer nae mirtsaq-euq khoertav kharjawr-eu tsawrhaqzaq-euq dawq-anr lavbanq lavlanr naeq-eu mirnae, jawrduq khoertsanr-anr Baqburloq laer myanrnaeq-euq mae. Khoergar-anr nae Yaqve Miqyaer aqyawfmaf-anr mirtsaq-euq khoertav doeni bijawr byav ghae jir-euq mae. Heu-aq, Sheqma-euq cuif ga mae. Carpov-aq cuif bae ir-eu jeq nga, aqyuif nyir deuq-eu de arlawr. Ircuf danqpymq ghaq-awr 2 khof byanlar ngae, Sheqma 100 khof khawf-awr, Aqpaqsav jawrle-euq mae. Sheqma-aq, Aqpaqsav jawrle-euq nar-aq, 500 khof daef-awr, zaqmiqzaqyo nuideuq khawf par jawrle-euq mae. Aqpaqsav 35 khof khawf ngae, Seqlav jawrle-euq mae. Aqpaqsav-aq, Seqlav jawrle-euq nar-aq, 403 khof daef-awr, zaqmiqzaqyo nuideuq khawf par jawrle-euq mae. Seqlav 30 khof khawf ngae, Eqbeur jawrle-euq mae. Seqlav-aq, Eqbeur jawrle-euq nar-aq, 403 khof daef-awr, zaqmiqzaqyo nuideuq khawf par jawrle-euq mae. Eqbeur 34 khof khawf ngae, Peqlaev jawrle-euq mae. Eqbeur-aq, Peqlaev jawrle-euq nar-aq, 430 khof daef-awr, zaqmiqzaqyo nuideuq khawf par jawrle-euq mae. Peqlaev 30 khof khawf ngae, Laqgawr jawrle-euq mae. Peqlaev-aq, Laqgawr jawrle-euq nar-aq, 209 khof daef-awr, zaqmiqzaqyo nuideuq khawf par jawrle-euq mae. Laqgawr 32 khof khawf ngae, Seqlur jawrle-euq mae. Laqgawr-aq, Seqlur jawrle-euq nar-aq, 207 khof daef-awr, zaqmiqzaqyo nuideuq khawf par jawrle-euq mae. Seqlur 30 khof khawf ngae, Naqhor jawrle-euq mae. Seqlur-aq, Naqhor jawrle-euq nar-aq, 200 khof daef-awr, zaqmiqzaqyo nuideuq khawf par jawrle-euq mae. Naqhor 29 khof khawf ngae, Teqlav jawrle-euq mae. Naqhor-aq, Teqlav jawrle-euq nar-aq, 119 khof daef-awr, zaqmiqzaqyo nuideuq khawf par jawrle-euq mae. Teqlav 70 khof khawf ngae, Aqbyaq, Naqhor hawr-eu Haqlav jawrle-euq mae. Heu-aq, Teqlav-euq cuif ga mae. Teqlav-anr nae Aqbyaq, Naqhor hawr-eu Haqlav jawrle-euq mae. Haqlav-anr nae Lortav jawrle-euq mae. Haqlav-aq, aqyawf daefle-euq mirtsaq Kaqlaqdaer tsawrhaq-euq Urlav meuq-anr aqyawf-euq aqda Teqlav-euq jeqhu nae shir-euq mae. Aqbyaq hawr-eu Naqhor nyiq ghaq luf miqzaq sheuq-euq mae. Aqbyaq-euq miqzaq-euq tsawrmyanr-aq, Saqlaer laer kur-awr, Naqhor-euq miqzaq-euq tsawrmyanr-aq, Haqlav-euq zaqmiq Mirlaqkaq mae. Haqlav-aq, Mirlaqkaq hawr-eu Irsaqkan-euq aqda mae. Saqlaer-aq, maqbaw aqma mirnae zaq maqjawr-a. Khoerngae, Teqlav aqyawf-euq zaqyo Aqbyaq, aqyawf-euq oeqpaq Haqlav-euq zaqyo Lortav hawr-eu, aqyawf-euq keuqma, aqyawf-euq zaqyo Aqbyaq-euq miqzaq Saqlar sheuq-awr, Kaqlaqdaer tsawrhaq-euq Urlav meuq-anr nae dov-ir-awr, Kaqnaq mirtsaq-anr le-eu laer le-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf Haqlav meuq-anr lekeuv ngae, khoergar jawr-euq mae. Teqlav-aq, 205 khof khawf ngae, Haqlav meuq-anr shir-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, heugar Ardanqbae sanqbof deuvma 11-anr nae dzawgeuf-eu ngaq jeq aerghaq jav nga arlawr. Iqnan lafkhoer dzawgeuf-eu heu nar, saqlaq lof arjeq nae guiqlanq dawqmaeq-eu gar-anr arlawr, dzawgeuf-eu jeq ngaq jeq yurdov ghae ma arlawr. Ardanqbae-eu jeq nar, nuima huiq nar arsaq yawmuiq-aer maqsaq nya laer aertaq nga, aqyuif aqnyir deuq. Nuima huiq nar arsaq yawmuiq-aer maqsaq nya laer, aqgeu jeq mr-eu aqgeu jeq shar-eu aqjox-aer gar daefluf law maqkaq arlawr. Aqduimaf nuima huiq-eu tsawrhaq maqya pyeuf nga arlawr. Kalizaq mar-aer ngeur dzaeq arlawr. Kalizaq mar-aer ngeur dzaeq. Yawqhar yawqha nuima huiq navmaqtser-aq Miqyaer-anr nuima ya huiq nga lawr. Yawqhar yawqha nuinanq nuiyu ya anr ya taqnyir nga. Arlawq aqyuif aqnyir deuq ngaeq-aer nuinanq nuiyu-anr ngaeq-aer yawqhar yawqha taqnyir nya-eu tsawrhaq ngaeq-aer artiv ciqgor gar, Miqyaer ciqgor gar yadaq nga arlawq. Aqcawq nar aqyuif aqnyir deuq yawqhar yawqha nuima huiq laer yawqhar yawqha มั่นใจ laer heulof ghaq bif-aq. นักพูด ghawqmya ghaq aer ma แรงบันดาลใจ lor, nawr yawqhar yawqha มั่นใจ, nawr yawqhar yawqha ghaq ya anr mae de, nawr yawqhar yawqha nuikhaq ya tsmq mae laer, nawr taf muiqdzaeq tiq ghaq maqjawr, nawr mae muiqdzaeq dzaeq-eu ghaq laer aer lor aqyuif aqnyir deuq. Arlawq aqdui nae khar noeq-awr aqdui nae kharmr mawf-eu jeq tiqbyan tiqlof mr-awq, aqcawq-anr maqcoeq aqcawq-anr maqdeuq ler nar yawmuiq taef-a laer lawr, heulof-aer ghaq bif mae lawr. Arlawq ghawqmya pov tov-aer ghaq bifnaeq laf gar narhaq ngae ngaq jir ghaq za lar mir-a. Yawqhar yawqha laer sharnoeq le ngae, aqdui aqjeq jeq mrnya nya heu tiqbyan tiqlof aqdui ghaq mr-awq ni tiq ghaq maqcoeq maqciv ngaq lawr laer heulof-aer ghaq yurgeuf paq-aer khawf garkanr danr lar mir-a. Aerkhawf aqyuif aqnyir deuq, iqnan arlawq heugar aqduimaf nuima huiq-eu garkawv-anr nae arciv dzawgeuf lar ma arlawq. Ardanq bae ngae tsawrhaq baqmaf maqma Baqburloq nymr gor tsov-euq teu arlawq. Yawqhar yawqha yawqjeq navluf janrnya ma laer maeqbawq gm-awr nae mr-euq jeq pyeuf-a. Arlawq, maeqbawq bawq maeq lawr, maqghawq maqjawr ghawq maqjawr byav-aer ni gharduq aqduimaf meuq tiq meuq teq kar-eu aqduimaf-euq ter dovni, aqduimaf-euq ter aqcawq-anr gaq-ir ni gharduq laer heulof-aer nae tsov-euq ghae mae lawr arlawq. Teumirnae nar Miqyaer paraer taq siq, aqyawfmaf mrma laer noeq nar maqmr nya pyeuf nya-eu tiqjeq-ir maqjav luf nga laer heulof-aer paraer taq nga siq arlawq. Nuima huiq-eu jeq-anr uvlar paq-aer ghae arlawq, maqmr nya paq-aer ghae-eu maqjav luf nga laer aer-eu khoer-aq aqyuif aqnyir deuq, khar noeq lar-eu jeq mr-eu heugawr nga laer mawr dzaeqlar nya ngaq-a yawqjeq yawqnav maqtser-a. Arlawq khar noeq lar-eu jeq mr nga laer lawr. Dzeurlaf ngae teugar garkawv pyeuflar-euq arlawq, paqkir aqkaq paw pyeuflar-euq dzeurlaf ngae jawrjir tiqpov aer-euq ma nga arlawq. Teu miqbeuv beuv-eu teu nar nymq-mr kaq ghawqmyani jav nga. Nar teujeq-aer ghae teu yawqhar yawqha nuima maquvlanr nya nuima huiq-eu baqda mirnae nar ghawqmya jeq kaq-awq dovlar mir-a lawr. Arlawq, nar bala dzeurlaf ngae siq-anr jeq mae, heu siq-anr ngar heu siq-anr pyeuflar-euq garkawv arlawq aqyuif aqnyir deuq. Aqli cawqcawq aqli oer bar dzaq nya, aqbur cawqcawq aqbur sheuqdanq dzaq nya laer teu กฎหมาย tsaq-eu gharduq tsaqleuq mr tsaqlawq-anr-euq jav mae lawr. Arlawq eu jeq kaq-awq gar haw nar LGBT laer aer nga lawr arlawq. Teu-euq garkawv-anr nuima huiq-eu baqda ni mirnae nga laer ngaq-anr mawrlar nya aqyuif aqnyir deuq. Yawqha nuima-anr yawqha maquvlanr nya nar, yawqha nuikhanr maeqnan cantae nar, kharmr mawf-eu jeq mr-eu khoer, khoergawr-anr garkanr danr ni gharduq pov lawr. Khoergawr iqsaqlaq aqjox janr nae bi ถูกกฎหมาย paq nga laer laejae laejae pov. Arlawq, teumirnae hae zanr lavtsaq maeq lawr, zanr tsaq ni. Nar zanr tsaqler ngaq laer-aq, ghawqmya jeq gardzaq garkawv jav nga siq arlawq. Teu nae oer bar ngae, Kalizaq zanr janrnaeq lar aernar aqjox janrnaeq-eu laer, Iqsaqlaq deuq saqlaq deuq zanr janrnaeq aernar aqjox janrnaeq-eu laer ghae-aer ghawqmya jeq gardzaq garkawv jav nga siq. Teu aqyawfmaf-euq garkawv pyeuf mae. Aerkhawf ni-aq, iqnan dzawgeuf gharduq nar, nuima huiq-eu baqda mirnae arlawq, pyeuf paq-aer maqghae jeq-anr keuvni mr-eu jawr nga laer heulof-aer mawrlar-eu mirnae arlawq, heugar iqnan nuima huiq nar arsaq yawmuiq-aer maqsaq nya laer heugar nae dzawgeuf-euq ma lawr aqyuif aqnyir deuq arlawq. Teumirnae aqduimaf yawdaef daef-eu heu arlawq, nuima huiq nga laer-aq Miqyaer-anr nuima huiq kar-eu laer ghaq bifmawf nya arlawq. Nyiq jeq tiqjeq nar arlawq, dawqpae taq-eu maqtsaq nar, yawmuiq jeq khawf ni-aq yawdoer pyeuf-ir nya nga aqyuif aqnyir deuq. Yawmuiq jeq khawf ni-aq yawdoer pyeuf-eu mae laer taq, dawqpae taq-eu maqtsaq nar, yawmuiq jeq khawf ni-aq yawdoer pyeuf-eu. Yawmuiq khawf ni-aq yawdoer pyeuf-eu arlawq, dawqpae taq-eu maqtsaq nar. Yawjeq majeq aqduimaf Miqyaer gar mrluf-eu heu arlawq, aqduimaf laer maqngeur arlawq, yawjeq majeq aer ma lawr. Ngar yawjeq majeq de, ngar Miqyaer gar mr ngae, ngar tiqjeqpaq-anr noeqtmq-anr nae mr-eu nar, arlawq, Miqyaer-euq gar aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, Miqyaer nuima tsaqni, dawqpae maqtaq ni, Miqyaer-anr dawqpae maqtaq ni mr-euq ngeur nar aer ma. Heu beu ngar dawqpae maqtaq tsaq-eu ghae nga lawr. Yawmuiq janrgeuf gar nae yawdoer pyeuf-ir ghae nga lawr aqyuif aqnyir deuq. Heu beu ngaq-anr aer ma lawr ngaq-anr. Arlawq, teumirnae aqdui ngar jir sharnoeq lar nya-e, ngar Miqyaer gar mr-eu heu, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae mr-eu mir-a laf paq ma di aer lawr. Maqngeur nar, Miqyaer gar mr-eu heu yawqjeq yawq maqmr dzaq-aer nya mirnae mrluf ghae-a laf heu laer heulof-aer shar sawr le. Arlawq, heugar hmq-anr dawqpae taq-eu maqtsaq nar, yawmuiq khawf yawdoer pyeuf-ir nya-eu mae laer aer-eu heu lawr aqyuif aqnyir deuq. Arlawq, teumirnae aqduimaf mr-eu shar-eu khoer dawqpae taq-eu, arlawq, aqgar dawqpae taq-eu le, aqjox dawqpae taq-eu le, ngar dawqpae taq heu tsaq ngar laf laer lawr aqyuif aqnyir deuq. Dzeurlaf ngae ngar Tiqpu-anr arlawq, tiqpu-anr laer aer ma. Yamawr-iq, aqyuif aqnyir deuq-aq yamawr-euq. Khoerpu nar, saqlaq, saqlaq ma, aqyuif aqtsu sheuqghae-eu tsawrhaq laer ghawqmyani jawr nga. Nar teu-euq lafkhoer arlawq, khoerngae khof-aq saqlaq irdov le laer aer-a, aqyuif aqnyir deuq-aq. Saqlaq irdov-awr nae, saqlaq ma ghaq gawr uqduq tanqnymr bi sheuqghae lar-awr, saqlaq ghaq nar awqbawr tawv saqmaf ir le laer heulof-aer nga. Nar gawr-euq lafkhoer ngamaf deuq สมาชิก deuq nawr ngaq ha naqbeu สมาชิก nga lawr, ngamaf ja sawr-euq nar, saqlaq paw-euq เงินเดือน jir ni aqyawf paqyaq taef-aer geuf laer ghae nga. Awqbawr tawv รัฐบาล paw jir ni aqyawf paqyaq taef-aer geuf laer ghae nga laer heulof-aer ja sawr luf-eu yamawr laf, heulof ja sawr luf-eu. Nar khoergawr haw-anr ngae ngae tiqjawr dawqpae taq-eu, saqlaq paqyaq dawqpae taq-eu, purzaq daeryaq deuq dawqpae taq-eu jir ni mawrlar, aqjeq jeq khanqlanr-eu ghawqmya jeq lawr arlawq. Aqyawf ha dawqpae aqjeq-anr taq law maqsiq. Aerkhawf gardzaq garkawv khoer mawrlar-eu laer aer-eu geuf ma lawr. Arlawq ghawqmya pov aqduimaf jir ni tiqjeq mr nar dawqpae tiqjeq taq-awr nae mrnya nya, aqyuif aqnyir deuq-aq. Arlawq maqtsaq-eu dawqpae taq-eu lawr. Teumirnae dawqpae taq-eu maqtsaq nar, heujeq yawmuiq gar janrdur khawf nae-a arlawq, yawdoer jeq pyeuf-ir nya nga arlawq. Arsaq saqlar ngae haeq aqcawq aer beu-or, tov-aer tsawrhaq nga lawr, tov pyeuflar nga lawr laer heulof-aer pyeuf-ir nya nga arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae aqduimaf dawqpae taq tsaq-awr mr-eu shar-eu ngaeq-eu tmr dawqtawvluf dawqpae taq tsaq kar-eu laer kurcawq-eu jeq pyeuf le arlawq. Nar smr jeq tiqjeq, ardanqbae sanqbof nawmaf 11-anr nae dzawgeuf-eu arlawq, Miqyaer yarkhaq dar-eu lafkhoer arlawq ghawqshaq gaq-eu jeq anr-eu mae arlawq. Miqyaer yarkhaq dar-eu lafkhoer ghawqshaq gaq-eu jeq anr-eu arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or. Teugar Baqburlawq nymr gorma-anr nae arlawq, Miqyaer yarkhaq dar-eu lafkhoer ghawqshaq gaq-eu jeq anr-eu arlawq. Baqburlawq nymr gorma khawf ngeur, ghawrcuif-anr nae khawf mawrlar nga lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqjox mawrlar nga aernar, tsawrhaqzaq heu nuima huiq-eu baqda mirnae Miqyaer tsawrhaqzaq heudeuq-anr lavsaef jir paq-aer ghae-eu, maq lavsaef ni arjeuq arca laer parbi baw-ir mae lawr. Arlawq, dawqbaf lavbanq-ir kar-eu laer Miqyaer aer ngae tiqjawr haeq, aqduimaf nymq-mr tsawrjeuq tsawrca ghawqmyani pav-ir taq-ar nae, dawqbav dawqjeq, dawqjeq dawqbav heu ghawqmya jeq jav mir-a lawr. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq, heu-aq Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq pyeuf nga, aqyuif aqnyir deuq. Arlawq, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu, aqyawf-euq tsawrmyanr parbi khawq parbi myaq-ir ni gharduq laer lawr. Arlawq, teumirnae Miqyaer yarkhaq dar-eu lafkhoer ghawqshaq gaq-eu jeq anr nga. Uqshoe ngar danqbae maqlawr, guvtsiq nyaef-eu laer danqbae maqlawr. Arlawq, Miqyaer aqduimaf-anr guvtsiq maqnyaef, aqyuif aqnyir deuq. Ngaq-euq gharduq nar de, aer-awq, nawr aqjox noeq nya laer bof-anr laf laer aer maqlawr, guvtsiq nyaef-eu garkawv-anr tafler nae ข่มขู่ garkawv-anr nae lawr. Arlawq, ngaq-euq gharduq nar Miqyaer-aq guvtsiq maqnyaef nya. Miqyaer aqduimaf-anr bi tser nya, Irsaqlaq bif-awr nae lawr. Arjeq pyaeqnaeq laf-ar nae lawr, nawr muiq nga laf maqmuiq nga laf jeq nga haeq heu nawr tser nya mae de laer Irsaqlaq bif-awr, yawjeq majeq ngar par tser laeq law khawf nae-aq, arlawq, ngar par tser laeq law khawf nae-aq, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq ngaq-euq lafkhoer javluf mir-a. Ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq maqghawq-ir nya, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae gar taq Miqyaer yarkhaq dar-eu lafkhoer, arlawq, ghawqshaq gaq-eu jeq anr mae laer heu byacaevni mawrlar nya. Aqduimaf mrlaeq sharlaeq ghawqmya jeq jav mir-a lawr. Aerkhawf khoer-euq lafkhoer nae Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq jir mawrlar mir-a lawr. Arlawq, teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq-euq daefzir lafkhoer Miqyaer yarkhaq ghawqmya pov dar-aq, arlawq, heujeq nar heujeq, heujeq nar heujeq de laer aerkhawf nae-aq, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq lafkhoer nae par sheuqkhof par cawba khof laer heulof-aer yamawr-a. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq, teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq aqduimaf-euq lafkhoer yawqjawr navluf javluf mae laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a. Arlawq, nar oeq lafkhoer Miqyaer-euq garma tsawrhaqzaq-euq garma navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. Arlawq, Miqyaer-euq garma tsawrhaqzaq-euq garma navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. Aqduimaf-euq nuinoeq dawqdaq sanqbof lafkhoer lawr taq tsawrhaqzaq-euq nuinoeq-aq tsaq ma laer dur khawf nae-aq, dawq of dawq tmr aerkhof-eu jeq kamq tawf nar, Miqyaer nae oe-aq laer aertaq, aqyuif aqnyir deuq. Arlawq, Miqyaer-euq garma muiqdzaeq mae laer lawr. Arlawq, nar ngar yaerbof dzawzaq-anr maeq ngae, aqyawfmaf haeq laer tiqbyan tiqlof jawr nae ya dzaw deuq nar, yaerbof geu aryamq khawf jav laer tsawrtser aryamq khawf jav-eu mirnae, aqyawfmaf-anr haeq laer sharnoeq-ir luf nga, aqyuif aqnyir deuq. Ngaeq-aer gui nar ngaeq-aer yaerbof heubeu-euq, ghoer, janpaq-anr ghae aqjeq jav ler, ความจริง aqjeq nga ler heu, nirya lof-aer dur ler, dawq oer lof-aer dur ler, aqjeq jeq lof-aer dur ler-anr nya heubeu laer, aqyawfmaf narhaq-eu dawq ghawqmyani jav nga. Ardanqbae sanqbof-anr nae, Miqyaer teu iqbax, tsawrhaqzaq iqbax mr mae laer siqnya siqnya aqjeq mirnae bae-aq ler, aryif dawq-or laer maqsiq. Miqyaer teu nae tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq gaq ma laer aer gar nae aqjeq mirnae parbi shaq parbi zanq-a ler laer maqsiq. Ghawqmya jeq, ghawqmya jeq naef-aer saqdaq teu mar ngar jeq-aq nae aqyawf-anr puiq mae laer siqnya siqnya-aer aqjeq mirnae aqyawf-euq Mqtav ghaqkhaer parbi geuf nga laer maqzir jeq. Ghawqmya jeq aqyawfmaf narhaq-eu dawq jav nga aqyuif nyir deuq. Arlawq, narhaq-eu dawq jav-eu. Teumirnae haeq gar nae yamawr ngae tiqjawr, arlawq, aqduimaf Miqyaer-anr aqjox-aer paq nga, Miqyaer-anr sharpov-eu Miqyaer-euq garma-anr cantae-eu teu-aq, khoerjeq lawr, yawqha-euq nuinoeq, yawqha-euq nuikhanr, yawqha-euq nuima-anr nae maqcan tae nya nga aqyuif nyir deuq. Miqyaer-euq garma-anr arlawr, sharpov-eu Miqyaer-euq aqjox-aer paq nga, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq sharpov teu-aq, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nae tsaq ma laer heulof-aer nae maqgeuf nya nga aermawf-eu geuf le aqyuif nyir deuq. Heugar iqnan aertaq lof-aer Miqyaer-euq garma tsawrhaqzaq-euq garma navmaqtser muiqdzaeq-eu mae laer aertaq nga lawr arlawr. Nar aqduimaf nae tser-euq mr-eu shar-euq heu Miqyaer nuima tsaq mae laer aqduimaf jov-aer yasiq la, aqjox siqnya la. Aqjox ghae-awr nae heu-aq Miqyaer-euq garma nga laer siqlar paq-aer ghae nga, siqlar nga laer aernar arlawr. Yawawq awq laer arlawr, ngar saqlaq lor nae dzawgeuf, saqlaq lor ngaq-anr dawrcoeni maeqnaeq laf-a. Heu hmq-aq lawr arlawr. Nawr mr-eu teu guiqlanq pyeuf nga, Miqyaer nuima tsaq nga laer aqjox-aer sharsawr nga, sharsawr-eu tsaq la laer nar tiq, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf nga laq laer haw jeq. Nar nyiq, nawr nuima sar mir-a laq laer lawr, mr shar-eu khoer. Smr, Miqyaer nuima tsaq nga laq laer. Arlawq nar, laer par yurkhof laf nar tiq, Miqyaer nuima tsaq nga laq laer ya haw nga lawr. Nar Miqyaer nuima tsaq-eu jeq khoer aqjeq nga nar, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf nga laq. Aqdui nae ngaeq-eu mr-euq shar-euq dawqtawvluf aqcawq-anr guiqlanq pyeuf nga lor, aqcawq dzawgeuf duq pyeuf nga lor, aqcawq aqjox haw nga, gar ya haw nga aqyuif nyir deuq. Nar smr jeq tiqjeq nar, yawqha nuima sar mir-a lor. Nawq nae ngaeq-awr nawq nae mr-euq baqda mirnae nawr nuima sar mir-a laq. Pyeuflar-euq ผล heugar bae lawr, arsiq heugar bae nawr nuima sar mir-a laq. Heu smr jeq-anr haw-awr nae ya tser mr aqyuif nyir deuq. Miqyaer-euq garma pyeuf nga lor, Miqyaer nuima tsaq nga lor, ngar pyeuf-eu heu aqjox nga laer lawr. Nar khoernav maqtser-aq, yaerbof yaerdawq aqjox aertaq nga laer jir, aqduimaf parya hawlar nga lawr arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, muiqmuiq doerdoer aqduimaf siqnya luf mae. Mr-eu shar-eu ngaeq-aer tmr heu, ngaeq paq-aer ghae-a jeq, maqngaeq paq-aer ghae-a jeq, mr paq-aer ghae-a jeq, maqmr paq-aer ghae-a jeq, dzaq paq-aer ghae-a jeq, maqdzaq paq-aer ghae-a jeq, aqduimaf siqnya luf mae arlawq. Aqduimaf tsergeuf nya. Teumirnae arlawq, ghaq parbi maqsiq, Miqyaer-euq garma-anr arlawq, Miqyaer-euq garma arlawq, tsawrhaqzaq-euq garma navmaqtser muiqdzaeq-eu mae arlawq. Teumirnae ghaq bif ma. Nar ngaq jeq tiqjeq arlawq, Miqyaer nae noeqtaq-eu jeq arlawq, ya pyeuflar-eu mae. Aqyuif nyir deuq, Miqyaer nae noeqtaq-eu jeq ya pyeuflar-eu mae. Gar ardanq bae sanqbof deuvma 11 heugar arlawq, Miqyaer nae ngaeqtaq-eu jeq ya pyeuflar-eu mae laer heulof-aer dzawgeuf ma arlawq. Miqyaer aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bi khawf-ir, aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca bi myaqlar, aqyawf-euq tsawrhaq bi myaqlar ma laer aertaq-euq lof-aer arlawq, Baqburloq nymrgor ma-anr nae danqbae-awr, tsawrjeuq ghawqmyani baelar-eu gawr nae nar, tsuif gui ka lef ngae tiqjawr haeq, Aqbyaqhaq-euq zir laer Aqbyaqhaq-euq tsawrmyanr khawf, Aqbyaq-euq tsawrmyanr khawf lav'anr mir-a lawr arlawq, Aqbyaq saqlaer aqyawf maernmr mqma da laer aqngeur jeq yamawr mir-a lawr arlawq. Heugar nae taf nar, Aqbyaq-euq daefzir heugar Miqyaer-euq dawqma sarjax aqjox dzaq-awr, Miqyaer nae noeqtaq-eu jeq aqjox pyeuflar nga laer yamawr mae arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, Miqyaer nae noeqtaq-eu jeq arlawq, ya pyeuflar-eu mae arlawq. Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer nae noeqtaq-eu jeq maqpyeuflar ni maqghae nya arlawq. Aqduimaf Yornav-anr sharnoeq hawsher, Yornav-anr Nirnaqbeq meuq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq laer ngae, Yornav caev dzeur laer caev mq caev dzeur nya. Khoer-aq Miqyaer nae noeqtaq-eu jeq bipyeuf lar-eu laer Miqyaer arpyar daqtaq-euq mirnae maqpyeuflar ni maqghae nya aqyuif nyir deuq. Arlawq, yaerbof yaerdawq lafkhoer Miqyaer nae aertaq-euq jeq ghawqmya jeq arlawq pyeuflar luf mae. Uqshoe ngar danqbae ngae aer maqlawr. Ircuf danqpymq lar, mirluv luv lar, jeqzaq yawdoer dovlar, guirdeuv jir ghawqmya dovlar luf nga lawr. Aqyuif nyir deuq nargawr ghawqmya lar haeq, panmaeq sanqbof-aer lafkhoer aertaq-euq tiqnan saq-ir tiqnan pyeuflar luf-eu. Mirnan navmaqtser iqnan Miqyaer mirkhanq paele luf-eu. Arlawq, teumirnae aqyuif nyir deuq, aqduimaf Miqyaer-anr dawqpae taq-awr daef kar-eu. Arlawq, nuima huiq-eu jeq arciv bi gar awrler-awr, Miqyaer-anr nuima huiq kar-eu, yawqhar yawqha nuima huiq navmaqtser-aq. Arlawq, nar aqduimaf Miqyaer-anr dawqpae taq lar. Arlawq, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq aqduimaf hageuf-awr nae, arlawq, aqyuif nyir deuq de, Miqyaer garma aqduimaf can kar-eu laer kurcawq-eu jeq pyeufle. Arlawq, teumirnae iqnan-aq, arlawq, yawnymr nymr laer heunavni aqduimaf naeq-aer aryamq zmqlar-eu jeq pyeuf-eu ma. Arlawq, teumirnae yawqjawr navluf วันศุกร์ arlawq, heu aryamq naqli ghoeq laf uicuiv tser laf-eu lafkhoer, arlawq, aqduimaf heulof-aer dzoer ma laer heulof-aer kurcawq-eu jeq pyeuf ma. Arlawq, yawqjawr navluf, arlawq, teumirnae ngar baelar-euq yawshuif laer siq, aqyuif nyir deuq, heupov aqsmq pov taef le siq, heulof-aer ngaq-euq รายการ laer lavpyeuf taq-euq lawr. Dzeurlaf ngae uqcif paw aqli sor tiq yamq zmq-aq, arlawq, nar aqli sor-eu gar nae naq-awr, Aqyawf jir ni gar Miqyaer gar yawf gar yawf mr-ir-euq ngeur nar, awrlawq tiqkhaeq naq-ir le. Aqjeq mirnae nar aqgeu yamq-anr lavtsaq paq nga heu laer aryamq pov-eu lafkhoer pyeuf-eu mirnae lawr. Nar teumirnae haqgar nymq-mr วันศุกร์ yawqjawr navluf heulof-aer awrlawq Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq dzardziv dziv-eu jav ma laer lof bisiq ma lawr awrlawq. Ghawqmya ghaq aer mae, oer nawr uqshawq paw tser nae haw-eu tsawrhaq teu myav myav maqjawr gar aqjox tser le teu laer uqcif paw aqjeq-anr maqgeuf le laer arlawq. Aqjeq maqngeur aqyuif nyir deuq, nan'ghanr paw maqhaw khawf uqcif paw hawkhof ler nya mae. Arlawq nar heugar hawluf-eu maqcuiv ngaq-iq 10 ghaq dzaeq, ngaq 10 ghaq 14 ghaq or heumyav-awq ardzaeq myav arlawq. Ngaq gharduq nar guiqlanq huiqma arlawq. Ngaq gharduq-aq tsawrhaq ngaeq-aer hawcuiv nar ngaeq-aer oeq ghaq zalar myav laer paraer naeq siq arlawq. Marmar nmr ghawqmyani haw nar khawf guiqlanq pyeuf, yawcuiv haw khawf guiqlanq pyeuf mae laer heulof-aer aernaeq ma lawr arlawq. Aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf arlawq nuisar uqluf de Miqyaer bosav luf arlawq. Iqnan heugar aerlaf-eu armen narhaq luf ma de laer aer, arlawq tif laer toeqlaf-eu deuq jawr, yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Teumirnae narhaq naeqlaf-eu danqbae nae arsaq saq gar keuvni jawr naeqlaf-eu guiqlanq huiqma laer aer ma arlawq. Navtaf jawr par joer ma aqyuif nyir deuq arlawq. Arsaq saq gharduq ngar guiqlanq tiqpov shar ma arlawq. Miqyaer-or guiqlanq huiqma iqnan nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr nae ngamaf-anr maeqnaeq laf-eu haeqgar ngamaf-euq lafkhoer nuima huiq-eu ngeur-eu nar, nuinanq nuiyu ngamaf-anr maeqnaeq laf-awr nawq-euq nuinanq nuiyu ngamaf-anr pardawv myaqnaeq laf lawr siq. Miqyaer-or nawq-euq dawqma sarjax-anr ngamaf nyaeftaeq-awr daef-awr nawq-euq garma-anr ngamaf can ma. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq garma-aq tsawrhaq-euq garma navmaqtser muiq-awr, Miqyaer nae noeqtaq-eu jeq aqya pyeuflar-eu lafkhoer, Miqyaer-or nawq nae noeqtaq-eu jeq ngamaf-euq lafkhoer bipyeuf lar-awq, bibyan lar-awq. Nawr nuima tsaq-eu lof-aer ngamaf daefni gharduq Miqyaer-or ngamaf laejae ma. Ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf. Iqnan navgani haeqgar-anr ya hawluf-eu yawqghaq navluf khoertav nuisar of-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, yawmuiq jawrshar dov-eu jeq nawr bifnaeq law laer Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Navtaf jawr par joer ma aqyuif nyir deuq-or de Miqyaer bosav luf-ur arlawq. Naqdur nawr deuq-eu mae, mqtav kuirlar deuq kmq-awr nae, heubaqda ngar laqkhaq caer nya, ghaqler shuir uqkhawr nawr-eu mae. Ngaq-anr nawr hawpir-awr cawba-eu mae, ngaq-anr kakhof cawpir-eu mae. Nawr jaceuq gharduq ngar yawdaef daef ma. Ngaq-anr nawr myanr maqkur-awr nae, baqhuiq-eu ghaq ngar ghoe mae. Noeqshaq-awr guvjae-eu ya taef ya, ghaqler shuir uqkhawr nawr-eu mae. Nawq khanqsaer heugar saeqdav le, guiqlanq-eu baoq bi yoer le-awr, guiqlanq yawdzanr ghoe-awr nae nawq gharduq daef ma. Haleluya, Yeqsur ghaqler mae, Yeqsur ghaqler mae. Haleluya, Yeqsur mirtsaq-eu ghaqler-eu mae. Baqgar maqcan-eu tsawrhaq, ghoflarni nawr sharluf mae. Yawqjeq navluf nawr ghaqler-awr nae, ghaqler shuir uqkhawr nawr mae. Yeqsur nawr-aq Meqsiya mae, mirtsaq zaq ghoeduq pyeuf mae. Nawq-anr jaceuq gharduq ngar yawdaef daef ma. Haleluya, Yeqsur ghaqler mae, Yeqsur ghaqler mae. Haleluya, Yeqsur mirtsaq-eu ghaqler-eu mae. Nawr yawkawr kar deuq-eu kar-awr, lavteuq lavkar ngar jaer-anr nawr lavcawv, nawr shuir uqkhawr khawr nae, ghaqler jir-eu mae, ghaqler ghaq pyeuf mae. Nawr yawkawr kar deuq-eu kar-awr, lavteuq lavkar ngar jaer-anr nawr lavcawv, nawr shuir uqkhawr khawr nae, ghaqler jir-eu mae, ghaqler ghaq pyeuf mae. Nawr yawkawr kar deuq-eu kar-awr, lavteuq ghaq pyeuf mae. Lafyaq manr nawr gar mr-eu-awr nae, lmqbymr manr bi bavpanq mae. Aerkhawf nawr lmqbymr manr ghaqler-awr nae, ghaqler shuir uqkhov kawvluf-eu mae. Haleluya, Yeqsur ghaqler mae, Yeqsur ghaqler mae. Haleluya, Yeqsur mirtsaq heu ghaqler mae. Nawr yawkawr ngar ngeur-eu ma-awr, lavtsoeq lavkaq ngeur jir-anr nawr lavcawv, nawr shuir uqkhov kawv nae ghaqler jir-eu mae, ghaqler ghaq pyeuf mae. Nawr yawkawr ngar ngeur-eu ma-awr, lavtsoeq lavkaq ngeur jir-anr nawr lavcawv, nawr shuir uqkhov kawv nae ghaqler jir-eu mae, ghaqler ghaq pyeuf mae. Nawr yawkawr ngar ngeur-eu ma-awr, lavtsoeq lavkaq ngeur jir-anr nawr lavcawv, nawr shuir uqkhov kawv nae ghaqler jir-eu mae, ghaqler ghaq pyeuf mae. Lafyaq manr nawr gar mr-eu-awr nae, lmqbymr manr bi bavpanq mae. Aerkhawf